Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल। बीच बनाओ है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai laiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Kamalpurni Bagaichhori amchaio manjakha khorokdok Bangladeshi. Paithago borokno Kamalpur thanani thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Koktisalo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kamalpur thanani police. Haino hai koktisal sarigo lahar patimungo kwlai thwikha khoroksa sikla, mung Subroto Debnath, patimung Bisramganj Old Petrol Pump ganani Ramkrishna Ashram bwskango. Tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskangono samung sitra khlainairokni yago bokhorok phaterwi bujakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni bayabrok. Patimung chasal horo Rajakhor Agulini Kumari Tila amchaio. Tripura hasteno natural calamity affected area saklaijakmani yagulo paithago hasteo phai sokphaikha Khalsa Aid mungwi hayung beremni kaisa India Charitable Trust NGO. Koktisalo Teliamurani Hodrai, Tuido, Ompi, Omorpur tei Korbuk amchai berai naikha Khalsa Aid mothani adongrok. Chasal horo Bisramganj rail station ganani dam bai phaiwi twi lomwi deramungo kwlaikha Koraimura amchaini khoroksa nukhungni hamjwkni nokhuk, bini mung Binodini Debbarma. Twi lomani salsini yagulo bo tabuk phano twi bisingo Kakrabon block ni Khosamara amchaini lukurokni nokhuk. Bwsang jora twi bising twi lama himwi borokni tongkhorno nainani bagwi Khosamara amchaini twi lomjak lukurokni nogo thangwi sogwikha chini khorang. Tabuk koktwma swkrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Komolpurni Bagaichhori amchaio manjakha khorokdok Bangladeshi. Paithago borokno Komolpur thanani thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Koktisalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Komolpur thanani police. Chasal horo Komolpurni India Bangladesh border amchai twi khe Tripura hasteo hapaimani khorokdok Bangladeshi. Aboni yagulo Komolpur Bagaisori amchaini khoroksa borokni nogo habwi huijagwi tongphaimani koktwma. Bagaisori amchaio borok kwtal hapaimani ter manwi chasal horo naitukmungo ongkhorkha BSF 105 battalion ni jawanrok. Aboni yagulo Bagaisori amchaini khoroksa borokni nogo manjakha khorokdok Bangladeshi. Borokni mung Rana Sutrodor, Seli Sutrodor, Dulal Sutrodor, Sanjib Sutrodor tei Nirmal Sutrodor. Borok jotono nok kaisani borok. Abo hai kheno Nirmal Kumar mungwi khoroksa dalalno bo romkha BSF ni jawanrok. Paithago borokno Komolpur thanani thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Patimungno tei Komolpurni SDPO Ayush Srivastav saka, kerongni lama twi khe borokni sakao naharjaknai kwrak saktharmung hwnwi. कल BOP Bagaichara के पास BSF वालों ने छः लोगों को पकड़ा, जिसमें एक फीमेल थी और एक छोटी बच्ची थी 9 साल की। तो they were suspected to be Bangladeshi, के बारे में था कि वो बांग्लादेशी है। तो अकॉर्डिंगली पुलिस भी वहाँ गई और BSF वालों ने पुलिस को हैंड ओवर किए छः लोग। तो उसके बाद हमने इंटरोगेट किया and after thorough investigation हमें पता चला कि ये छः के छः लोग बांग्लादेशी थे और अभी हमने केस रजिस्टर कर लिया रेलेवेंट सेक्शन के अंदर और now we will take the investigation forward and we will come to know who else is involved, कौन कौन टाउट इन्वॉल्व है and we will take strict action accordingly. तो अभी इतनी डेवलपमेंट इस केस के बारे में। Koktisalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Komolpur thanani police. Phiyaba bahai khe border ni bera basuwi yang naro phai mankha borok. Abono twi kasajak tabuk dal bidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai koktisal sarigo lahar patimungo kwlai thwikha khoroksa sikla mung Subroto Debnath, patimung Bisramganj Old Petrol Pump ganani Ramkrishna Ashram bwskango. Hasteo salbrumno lahar patimungo kwlai langma arimani koktwma kasai phaio. Traffic police ni dal bidal guideline tei saktharmung naharjakmani yagulo phano thakliya lahar patimung. Abo hai kheno lahar patimungo kwlai thwikha khoroksa, patimung koktisal Bisramganj Old Petrol Pump ganani Ramkrishna Ashram bwskango. Bini mung Subroto Debnath. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei nokni borokrok. কি হয়? আমার ভাতিজা। আপন ভাতিজা? হ্যাঁ, বড় ভাইয়ের ভাতিজা। কি, এখন কই লাশটা? এই তো হসপিটালের মধ্যে আছে। বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে। হ্যাঁ, বিয়ে টিয়ে করছে নি? হ্যাঁ, বিয়ে করছে। বাচ্চা কাচ্চা আছে নি? কি কাজ করতো এমনি, হ্যাঁ? ওই তো এমনি বাড়ি ঘরে টুকটাক কাজ করতো। কিন্তু বাড়িটা ঠিক কোন জায়গা, সুব্রত? আমার বাড়ি পাশে। আপনার বাড়িটা কোন জায়গা? আমার বাড়ি পশ্চিম বজলা এসপি অফিসের সাইডে। সিপাহীজলা এসপি অফিসের উল্টা দিকে। হ্যাঁ। আপনার নাম কি? আমার নাম অঙ্কুর দেবনাথ। যে আজকে এই আমরা বিশ্রামগঞ্জ এসপি অফিস পারে আর নতুন ব্রিজ আর পুরান ব্রিজের মাঝামাঝি এখানে একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে একজন জায়গাত একবারে spot death, spot death হয়ে গেছে। কারণ আমি চিনছি লোকটারে, তো মুখ টুক মানে দেখা চিনা যায় না, চিনছি এটা আমার দোকান এসপি অফিসের সামনে কালী মন্দিরের পাশে থাকার বাড়ি। এসপি অফিসের লগে। সুব্রত দেবনাথ, আর বাবার নাম হচ্ছে শঙ্কর দেবনাথ। এমনি চালু করে এটা। এই এমনি বিধানসভা গোলাঘাটি পড়ছে, আর এমনি সিস্টেমের তাহলে, ও, এর মানে কি কিছু করেনি, হ্যাঁ, ছেলেটা? এমনি কাজ টাজ মনে হয় করে, আর বাবা কাজ করে, এর জন্য সারাদিন বাইক দিয়ে ঘুরে টুরে দেখি। বয়সটা কতই বা আনুমানিক? 28 29 এরকম হবে। হ্যাঁ। বাইকের রাইডার নাম তো পাইছি না, কিন্তু বাইকটা যে ওনার, হ্যাঁ। ওনার নামটা আমরা এস্টাবলিশ করছি, এখন দেখতেছেন না। ওনার নাম হচ্ছে সুব্রত দেবনাথ, বাবার নাম শঙ্কর দেবনাথ, গোলাঘাটি বাড়ি বটজলা। ওনার ফোন আমরা কন্ট্যাক্ট করতেছি, কিন্তু লাইন দিতেছে না। সে পর্যন্ত লোকাল লোকের কথা হলো, সে পর্যন্ত স্পিডে ছিল, প্রচণ্ড স্পিডে ছিল এবং সে টার্ন করতেছিল রাস্তার মধ্যে। লোকালরা যে বলেছে, সে প্রচণ্ড স্পিডে ছিল, রাস্তার মধ্যে টার্ন করতেছিল। টার্ন কন্ডিশনে সে এসে একটা গাড়ির মধ্যে মনে লাগে, সেই গাড়িটাকে সে উল্টো মধ্যে মনে লাগে first time. আমরা জাস্ট খবর পেয়ে আমরা চলে এসেছি। আমরা যা শুনেছি, সে টার্ন কন্ডিশনে ছিল এবং একটা অটোতে লাগে, এবং অটো গিয়ে একটা, সে গিয়ে আবার একটা গাড়িতে লাগে, সে পড়ে যায় এবং সে নিজে খুব টার্ন কন্ডিশনে ছিল। সে কি জীবিত? রাস্তার মধ্যে যে কন্ডিশন দেখেছি আমরা এখন গিয়ে, তার মগজ টগজ বেরিয়ে গেছে। জাস্ট হসপিটালে এসেছি আমরা, আমরা দেখবো, কথা বলবো তার কন্ডিশন কি। কন্ট্যাক্ট হয়নি তাহলে না? আমরা কন্ট্যাক্ট হয়নি, কিন্তু আমরা ওই আমাদের মেশিনে আমরা দেখেছি, আমরা আমাদের ইয়েতে যে ওনার নাম পেয়েছি, ওনার নামটা হলো সুব্রত দেবনাথ। Abo hai khe salbrumno lahar patimung kwlai langma arimani nugwi lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Amchaio Subroto Debnath thwimani bagwi nokni borokrokno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Bureau Report, Chini Khorang. Tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskango no samung sitra khlainairokni yago bokhorok phatarwi bujakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni bayabrok. Patimung chasal horo Rajakhor Agulini Kumari Tila amchaio. Haino hai tei waisa samung sitra khlainairokni yago chopropjakha mung gwnang kokborok artist Rocky Murasing. Swkango bo waisa Old Jailkhana amchaini bara nogo habwi samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani Rocky Murasing. Aboni yagulo haino hai chasal horo tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskango no amchaini kisajwk samung sitra khlainairokni yago bokhorok phatarwi botok khlaijakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni logio tongnai kubun borokrok. Abo hai kheno bara nokni nokphang Somiron Kormokarno bo botok khlaimani koktwma. Chasal horni damsini tei soti thamchi jorao mai chalai tongmani jorao logio police tubui nogo hapmani yagulo borokno jotono no botok khlaimani kok silchamung. Botok khlaimani logi logi nokni joto manwi khwnwirokbo swbai sukuruk khlaikha samung sitra khlainairok. Patimungni yagulo borokno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha police. Patimungni yagulo koktisal phungo NCC thanao thangwi kok silchamung yapharkha botok khlaijaknai Rocky Murasing tei Jayanta Chakraborty. Patimung hwnkha hwnkhe ang kisa short story sawi thangnai. Chwng kaisa jagao kaisa nogo borok family tong nijon nok, aro chwng invitation mankha. Hwnkhe chwng invitation manmani ba borok bai sinilaimani hwnkha hwnkhe, bo ani khoroksa bondhu, bini bumung Jayanta Chakraborty. Chwng NGO rokni bisingo blood donation camp rok bo bai nang. Amtwi khe chini sinimung. Hwnkhe bini family friend wngkha chwng je jagao invitation manmani. Hwnkhe borok bai bini through je sinimung wngkha, hwnkhe kaisa chini close relation wngkha. Thanglai phailai. Hwnkhe ani mwnai jephru kaijago borok bo aphuru attend rok khaijak, amtwi hai kaisa relation. Hwnkhe chwngno miya phuru invite khaimani reason hwnkha hwnkhe aboni koyek din age Rakhi Bandhan thangjak. Hwnkhe o nogo borok tongo, bihik bwsai tei bwsajwk sikla khoroksa tongo. Hwnkhe o bihik chwngno jotono ang khe ani mwnai jotono no mwnai hinwi nugo. Aboni bagwi bo chwngno Rakhi khanai. Hwnkhe aboni swkangni bosor bo chwngno amtwi hai kheno treat khaio. Hwnkhe o khepo khe Rakhi o chwng attend khai maliya. Hwnkhe jar karone miya phuru sonibar bo tongmani motamoti chwng jotono kwrwngsa tongo ba. Hwnkhe bo duijon, borok duijon bo tongo, borokno plan khailaio chwngno invite khainani, dinner ni bagwino. Borok plan khailaikha sonibar o sarik jorao. Hwnkhe 4ta 5ta ni simi no chenglainai, dinner rok khlaina thangwi nok thanglai thangwi. Tamni kheno plan tongmani phiya ba, je borok dinner ni bagwi invitation khainai bini bwsajwkni bo bank exam ni preparation o borok aro kisa schedule o change wng thangkha, borok dakti prepare khai manliya. Jar karone chwngbo dakti aro sogwinani wngliya. Hwnkhe invite khaima sudu chwng, jemon ang tongo, ani mwnai je chwla khoroknwi tei ani kaka ni bwsla mwnai bo tongo, tei mwnai ni bondhu khoroksa tongo. Aboni loge loge ani mwnai Rumi no bo borok aro manjaknai muchungmani. Phiya ba mwnai Rumi to tongo hakchalo, hwnkhe bono khe manjak manliya. Hwnkhe amtwi hai kheno je puila dati dati thangwi phainani a plan rok khe kisa schedule change wng thangkha. Hwnkhe chwng chini samung rok pai sogwinai bo prai 9:30, 10ta amtwi hai time wng thangkha. Hwnkhe thik ase, aboni pore sogwi kha, kisa koklam salai kha, akhon kha, thangkha, chakha, nokhor kha, amtwi hai ya bwla. Hwnkhe borok ulo chwngno dinner ni bagwi mai rok khuri rwkha, akhon khe chwng chai tonglaimani jora. A jora khe tamo wngkha, chwng gate o dum dam khorang khwnao, hwnkhe chirikhokmani khorang khwnao, hwnkhe chwng to puila borok nogo thangmani, borok aro tamo local o tamo wng tong, wng tong chwng siya. Hwnkhe tobo chwng chai tongkha, hwnkhe bo thangkha puila tola thangwi naikha, borok phatarni borok hapjak, hwnkhe bo gate khuluk liya. Ulo malikni bihik kisa thangpikha, bo hwnkhe aphuru tamo nukha khoroknwi police constable bo tongmani phu, borokni ruwa uniform o tongmani, bo hwnkhe tei bad baki aro je dum dam hoisoi khlainai rok hwnkha hwnkhe prai 8.5 jona borok tongo. Hwnkhe aboni bisingo khoroksa borokno borok bo identify khai mankha, sini mankha, aro local ni no, nok ganani hinwi sao. Hwnkhe a malik bwrwi bo o police rokno nukthane bo sahos manwi gate phiyogwi rwkha, tamo bepar. Hwnkhe aboni bisingo hurumuru khe bono sokha dakka rwini hablaikha borok, habwini nokni manwi rok akorok swbai laikha. Hwnkhe a jorao hwnkhe ang bo mai chapaitwi chapaitwi no Tamo wngkha kisa bachai naigana hwnwi nai, bwchaui nai, besino yaksui tongo hall room o. Hwnkhe borok phatsa hap slapkha, hall room o manwi sobaikha, er pore ano nukha loge loge no phainai manwi, tamo jani manwi tisakha kaisa, abo bai bokhorok phai rw phaikha. Hwnkhe borokno chwng sibo siniya, chwng bai kuno relation bo kwrwi. Hwnkhe aboni yagulo ani tei khoroksa mwnai ano amtwi khe attack khaimani nukha, hwnkhe bo thang aro kasana thangkha, hwnkhe bono attack khaikha. Hwnkhe aboni loge loge malik, nokni malik je bwsai, bono bo attack khaikha. Hwnkhe aboni kwcharo bo obono chwngno bachaina thangthani khe bini yago bo injury wngkha. Hwnkhe tei kubuni mwnai song borok je mai chana achukjak tongmani borok kisa misa sago dukhu manlaikha. Amtwi wngkha. Hwnkhe aboni loge loge borok bisikhon tongliya, kisa haino hai nokori thangbaikha. Hwnkhe chwngno attack khaimani hwnkhe ani bokhorok phatle phatle phatiliya tongwi khe nini kwsa wngwi nai, bo thwi rok nongkhorkha ani mwnai o amtwi wngkha. Hwnkhe sili rok nangkha. Hwnkhe aboni loge loge borok nok thangma loge loge no dui gari police sok paikha. Saimanya borok bahai khe information mankha maya chwng tini oro thana o, NCC thana o sok paijak. Chwng oroni officer in charge bai abono discuss rok khailaikha wngkha. Hwnkhe FIR rok khailaikha. Je borok khoroksano chwng identify khaimankha, borok khaimankha, chwng to siniya. Borok je khaimankha, a borokni against o FIR khaijakkha. Hwnkhe bini loge teibo bad baki borok tongmani, borokno bo aste aste borok abo police investigate khai khaina nangtho abo chwng hope khaio. Hwnkhe aboni yagulo je dui gari police hapkha, borok thangwi aro jach partal khaikha, hwnkhe aroni clip rok akar evidence rok naikha, hwnkhe statement rok nakha. Hwnkhe aboni yagulo chwngno GB bazar, hospital tongmani gana ono abo wngkha je jaga o gothono abo wngkha Kumaritila je kaisa pukur tongo, a pukurni kisa gana o. Hwnkhe chwng GB hospital o thangkha. Thangwi nai chwng aro treatment rok akorok ongte ongte prai hor 4:30 hai, mane aichuk no wngkha ta, amtwi hai wngkha. Hwnkhe tini eko teisa haino hai chwng chini salaimani bisingo no, a borok je borokno chwng identify khai mankha, bini against o FIR khaina bagwi no tini oro HC thana o sopaijak. Khorok bwswk rok khna je no? Borok nono tamo sat at jona hai borok. Chwngbo aswk dopra hamprani bisingo amtwi hai kaisa situation o chwngbo borok khoroksa khoroksa mwkhangbo sini ma rwkliya. তাদের সাথে দুইজন পুলিশও আছিল। আপনারার ঘরের পাশে একটা রকি মোরাসিং নামে একটা হেরাকে পিটা দিকে বা এমন মারপিট হচ্ছে, এই ঘটনাতে কি হয়েছে? অ্যাকচুয়ালি আমাদের ঘর না, আমি, রকি মুরাসিং এবং মানে রকি মুরাসিংয়ের দুই তিন ভাই, আমরা সবাই ইনভাইটেড আসলাম ওই বাড়িতে। নিমন্ত্রণ রক্ষা করতে গেছি আমরা প্রায় ধরেন 9টা, 9:30টায়। হ্যাঁ। তো 9:30টার দিকে আমরা রাত্রে? হ্যাঁ, রাত্রে। তো ওনার রান্নাবান্না করতে একটুখানি লেট হয়েছে, 11টা, 11:30টা বেজে গেছে গা। মহিলা মানুষ, ওনার হাজব্যান্ড ওয়াইফ মিলে সেটা আমরারে খাওয়ার দিতে আসলো। ইভেন ওনার হাজব্যান্ডও আমাদের সাথে ডিনার করতে আসলো। তো in that case হঠাৎ করে গেটের মধ্যে জোরে জোরে কিছু ধাক্কা, লাথি। তো আমরা বাড়ির নিচে, তার গ্রাউন্ড ফ্লোরে, আমরা ফার্স্ট ফ্লোরে ছিলাম তখন। তো গ্রাউন্ড ফ্লোরে আমিই গেছিলাম। তো আমি যাওয়ার পর দেখলাম গেট খুল, গেট খুল, গেট খুল। ওইখানে তাদের সাথে পুলিশেরও অন ডিউটি দুইজন কনস্টেবল ছিল। তো আমরা তাদের জিজ্ঞেস করলাম, কয়, "পুলিশের লোক আছে, খুল, গেট খুল, গেট খুল, অক্ষণ খুল।" কি চিৎকার চেঁচামেচি, লাথি রাথি দিল। বাইরের থেকে কতগুলি পাথর দিয়া তারা আমারে মানে ঢিলও মারতে আসলো। তো ওই পরিস্থিতিতে আমি আর গেট খুলছি না, কারণ এই পরিস্থিতিতে মানুষের সামনে গেট রাতে 12টার সময় খোলাটা তো ঠিক না, বাড়ির মালিক না আমি। তো আমি আবার উপরে ব্যাক করি গিয়ে বাড়ির মালিকের ব্যাপারটা জানাইছি। তো ইতিমধ্যে বাড়ির মালিকের স্ত্রী গেটটা খুলে দেওয়াতে সাত আটজন লোক, including those two on duty police constables, তারাও উপরে গেল। ঘরের মধ্যে তারা যারা যেখানে পাইছে বেধড়ক মারধর করছে, এই জিনিসপত্র ভাঙছে, টিভি ভাঙছে, মোবাইল চুরি করছে, দুইটা মোবাইল আছাড় দিয়ে ভাঙছে, দুইটা মোবাইল নিয়ে গেছে গা। তো এই সমস্ত ঘরের মধ্যে হইতেছে, আমি যারে বাঁচাইতে গেলাম, আমিও একটু আঘাত পাইছি। বেসিক্যালি রকি মুরাসিং আর ভিকি মুরাসিং, তারা দুইজনের উপরে খুব বড় বড় অ্যাটাক হইছে। তো একজনের মাথাতে ওই round table top যেটা থাকে গ্লাসটা, ওই গ্লাসটা তুইলা তার মাথাতে মারছে। এই ঘরের দামি জিনিসপত্র, আসবাবপত্র মারছে, বাড়ির মহিলারারে মারধর করছে। তো কইরা সেরা তারা সবাই গায়েব। তারা ওই পাঞ্চ ফাইটার এগুলিও নিয়ে আইছে, তো সশস্ত্রভাবেই তারা আইছে। তো এখন প্রশ্ন হইল গিয়া, এটা কেন, কি ব্যাপার, কি না, আমরা কিছু কইতে পারি না। তো আমরা পুলিশরে ওইখানে দেখে আসে, আমরা পুলিশে জিজ্ঞেস করলাম, রাত্রেবেলা পুলিশই আমাদের জিবি হসপিটালে নিয়ে গেল। তো ওইখানে আমরা মেডিকেল ট্রিটমেন্ট করাইলাম, এরপর আর পুলিশের কোনো পাত্তা পাইছি না। তো আমরা কোনো উপায় না দেখিয়া আজকে এনসিসি থানাতে আইছি এবং আইনের দ্বারস্থ হওয়ার চেষ্টা করছি। আইন যেটাই করব, আমাদের সবার কথা চিন্তা করেই করব, এই আশা নিয়েই আমরা। কোন জায়গা দাদা এটা ঠিক কোন এটা কুমারী টিলা, আপনার কালীবাড়িটার একটু আগে, জায়গাটারে কুমারী টিলাই ধরা হয়। আচ্ছা, আচ্ছা। বাড়ির মালিকের নাম সমীরণ কর্মকার। আপনারা কি চিহ্নিত করেছে যারা দুষ্কৃতী? একজনরে আমরা চিনতে পারছি, উনি পাশের বাড়ির, বাট অন্য কাউরে আমরা এখানে চিনি না। চিনি। এবং অন্য কারোর সাথে আমাদের কোনো যোগাযোগও নাই। ইনফ্যাক্ট আমি আজকে না, একাধিকবার ওনাদের বাড়িতে আসা যাওয়া করছি, কিন্তু সবার সাথেই আমাদের একটা সৌহার্দ্যপূর্ণ সম্পর্ক। কারণ আমি আগরতলার ছেলে, আগরতলা ছোট্ট একটা শহর, সবার সাথেই সবাই পরিচয় আছে। ওই জায়গায় দাঁড়িয়ে পরিচিত কতগুলি লোকের এই ধরনের আক্রমণ বা এই ধরনের ব্যবহার আমরা এক্সপেক্ট করছি না। যদি কোনো ধরনের অসুবিধা থাকতো, তারা নিশ্চয়ই প্রশাসনের দ্বারস্থ হইতো বা ক্লাবের দ্বারস্থ হইতো বা এলাকার দ্বারস্থ হইতো। তো তারা নিশ্চয়ই আমাদের কিছু জানাইতো যে এই ধরনের প্রবলেম। না, এই ধরনের কোনো কিছুই জানানো হয়েছে না, কিচ্ছু না। তারা no warning, nothing. তো তারা শুধু শুধু এইভাবে কেন অ্যাটাক করবো? এটা একটা বড় প্রশ্ন। আমরা নিজেরাও জানি, এই কারণে আমরা আইনের দ্বারস্থ হয়েছি। আপনার নাম? আমার নাম জয়ন্ত চক্রবর্তী। আমার বাড়ি মধ্য ভুবনবন বৈশ্যপাড়া। Tamoni bagwi abo hai khe nogo habwi botok khlaijakha borok, abono twi mungsa siya borok. Phiyaba patimungo politics ni bwtwng kwrwngjak tongwi mano hinwi salaikha. Chasal horni patimungni koktwmano khwnanai lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura hasteno natural calamity affected area saklaijakmani yagulo paithago hasteo phai sokphaikha Khalsa Aid mungwi hayung beremni kaisa India Charitable Trust NGO. Koktisalo Teliamurani Hodrai, Twidu, Ompi, Omorpur tei Korbuk amchai berai naikha Khalsa Aid mothani adongrok. Saltham romwi thakphlai khe watwi phai haste gwnangwino flood wngmani yagulo Tripura hasteno natural calamity affect area hwnwi saklaimani disaster management bedek. Abo hai kheno flood wngmani bai bwswk lukurokni manwi khwnwi nok huk tei langma loss wngkha, abono chaitogwi nainani bagwi hasteo phai sokphaikha haktor haphangni kaisa naikol bodol. Aboni logi logi Tripura hasteno natural calamity affect area saklaijakmani yagulo paithago hasteo phai sokphaikha Khalsa Aid mungwi hayung beremni kaisa India Charitable Trust NGO. Koktisalo TRPC ni chairman Patal Kanya Jamatia no logio twlangwi twi lommani bai biyalo kwlaijak hasteni dal bidal amchai berai naikha borok. Koktisalo puila Teliamurani Hodrai, Twidu tei Ompi amchai berai naimani logi logi amchaini lukurok bai kok salaiwi borokni loss ni estimate naharkha borok. Yang ni damage mang se madam kisa kisa phunuk lainai hi o nok. Ni poribar. Tama tama bwswk hai wngkha. Je manwi tongo. रहने वाले हैं, अपना पूरा एड्रेस बताइए आप। हम लोग का विलेज है मंत्री पारा और पंचायत सोनासरा, ब्लॉक ओम्पी आरडीओ। जिला कौन सा पड़ता है? कुमती। ओके, स्टेट? त्रिपुरा। तो यहाँ पे क्या हुआ था आपके साथ? हम लोग भी यहाँ पे पानी बहुत आके सब कुछ डूब गए। क्या क्या नुकसान हुआ आपका? पहले तो घर नुकसान हुआ है और खेत नुकसान हुआ है, पुकुर नुकसान हुआ है और घर, काऊ नुकसान हुआ है और सब कुछ घर में है, सब कुछ चला गया पानी में। कपड़ा वगैरह, ये बकरी भी है और सुअर भी है, सब। कितने दिन से रह रहे हैं इधर पे? हम लोग इधर से 22 तारीख से आया है। तो सरकारी तरफ से कुछ सुविधा मिला है, कुछ मिला है क्या? सरकारी, एसडीएम तो आया नहीं है, अभी बीडीओ तो आया है, वो बोला है आप लोगों को घर देगा, जो लोग आपको खत्म हुआ वो भी देगा, ऐसा बोल के गया। तो आपकी बेसिक नीड्स क्या है अभी यहाँ पे? आपको क्या अभी जो ज़रूरत है, वो क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है अभी? अभी तो ज़रूरत है, हम लोग घर ही ज़्यादा ज़रूरत है। खाने तो सरकार में कुछ दिया था ना, तो हम लोग उसी से खा के रह रहा है। नहीं, चलो घर तो बन जाएगा, लेकिन बेसिक ज़रूरत तो भी खाना, कपड़े, बिस्तर, हाँ, बर्तन। खाना है, कपड़ा वो चाहिए। हम लोग जो सोने के लिए जो बिस्तर है ना, वो भी नहीं है। हम लोग सिर्फ त्रिपाल में सो रहा है। खाना कितने बार मिलता है यहाँ पर? खाना तो हम लोग तीन बार खाते हैं। खाना, सब्जी वगैरह सब कुछ अच्छी तरह से मिल रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से? गवर्नमेंट तो सब्जी तो शुद्ध दाल, सोयाबीन, आलू, इतना ही दे रहा है। अच्छा, और पानी, पानी? पानी भी, पानी तो हर दिन आया है। अच्छा। इस इलाका का विधायक कौन है? एमएलए? एमएलए तो पठानलाल, पठानलाल जमातिया। हाँ, सर ने कुछ आके बोला है? सर ने तो बोला है, हाँ, कपड़ा वगैरह देगा बोला, लेकिन अभी तक तो नहीं आया ना। तो सिर्फ खाना ही अभी दे रहा है। अच्छा, ओम्पी नगर कुछ खाने का चीज, कुछ कपड़ा, कुछ कपड़ा तो कुछ मिला दिया है, लेकिन किसने दिया ये तो हम लोग मालूम नहीं है। ये गमछा मिला है। अच्छा। और वो सेकंड हैंड वगैरह कपड़ा ये दिया है और वो बच्चों को खाने के लिए बिस्किट, इतना ही दिया है। हम लोग अभी तो कैसे बता सकेगा? हम लोग का घर तो अभी तो नहीं, ठीक नहीं हुआ है ना, कैसे मालूम होगा? Thank you. Abo kheno a salo biyalo kwlaijak lukurokno ri chum tei chamung bakha Khalsa Aid mothani adongrok. Chini oro Hodrai Khampar o kaini kamino chwng nailaikha. Obo wngkha wngkha khe tabok ni je flood situation o nok rok bwswk khe bo bai bai kha, bwswk twma bo dukho ma kha, tei chini nok baijaknai borok rok, nukhung ni borok rok bo haino bahai wngkha, aborok no naina bagwi chini phailaio. Hwnkhe tini phaimani o jotoni slai khatungjaknai kok wngkha khe chini Khalsa Aid International NGO si borok. Overall world no borokni o NGO samung khai tongo. Borokni main center hwnkhe London. Hwnkhe borok chwngno o chini Tripura ni situation no khwnagwi borok swnghorkha. Hwnkhe tei bises khlaiwi borokni NGO ni Khalsa Aid ni borokni leader Gurmeet Singh. Bo bai kaham khe chwng agini simi sinijak, bo swnghorkha bahai rwnglai tongkha hwnwi. Hwnkhe chwng sakha belai kheno khairokma chwng sanglai tongkha. Kisa phaiwi naiphaikhe bahai wngno hwnkhe to naiphaikgradi hwnkha hwnkhe borok miya phuru turon no flight bai khe borok phailaikha. Borok ta kaham khe nainai tei borokni wngwi borok bahai khe chubama aborok naigwi borok chubana phaikha. Tabok kok khe hai se oro phaiwi chwng nuk phaimani ulo je relief camp o tongphuru ang nai thangkha borokno. Phiya ba tini phaiwi nuk phaikha relief camp bwswk tarik ni simi, 25 tarik ni simi relief camp ni borok release khaijak baikha. Hwnkhe tabok nai naimani nok rok joto baijak. Phiya ba borok relief camp o tongjaknai bo kwrwi kha, chajaknai bo kwrwi kha. Yang uthok di hinlai uthok rohorlai kha, tongjaknai khe bebostha kwrwi. Hwnkhe chajaknai bo ration bo off khaijak. Hwnkhe omo rokno nugwi belai khe kha riyokma swngsa kha khama swngsa wnglai tongjak kha, tongjaknai nok kwrwi, chajaknai nok kwrwi. Buini nok nuka rogo tabok tonglai tongjago. Takhuk bukhukni nok rok riphlai tonglaijak kha. Takhukni bukhuk nok le bwswk kwbang kaham tongjak ba chini borokni. Tong, joto janja tongdroni nogo si hwnkhe nuka rogo thulai tongjak kha, belai khe khairokma swngsa. Aboni bagwi oborokno daiti daiti twma khaina nangnai, aborokno chwng sorkarno bo teibo chwng kaham khlaiwi borokno sirowani. Ang bo sorkarni kaisa partner, kintu borokni je public ni je problem, abono chwng jottono kaham khlai observe khaiwi aboni bebostha ma khainai tei khlai laithai, aborokno chwng tabo observe khailai tongo. हम लोगों को पता चला था कुछ दिन पहले यहाँ पे फ्लड ने काफ़ी नुकसान किया था, तो हम लोग खालसा एड की तरफ से यहाँ पे आए हैं। अभी इस गांव में असेसमेंट कर रहे हैं, इस एरिया की असेसमेंट कर रहे हैं। तो बारिश की वजह से, फ्लड की वजह से कुछ घरों का नुकसान हुआ है। घरों का नुकसान होने की वजह से उसके अंदर जो सामान था, वो ख़राब हो चुका है। और इसके अलावा यहाँ पे जो गवर्नमेंट ने इनके लिए रिलीफ कैंप्स जो बनाए थे, वो भी अभी उन्होंने बंद कर दिए हैं। दोबारा से फैमिली जो है, वो अपने टूटे हुए घरों में आ गई हैं, छोटे से खुद ने अपने शेल्टर तैयार किए हैं और उस शेल्टर में रह रहे हैं। अभी इनकी खाने की सबसे बड़ी इनके लिए जो ऑब्स्टेकल है, वो है खाने का। खाने के लिए काफ़ी दिक्कत है, रहने के लिए काफ़ी दिक्कत है। तो आज हम यहाँ पे मैडम के साथ में आए हुए हैं और जमातिया मैडम साथ में हैं और हम ये यहाँ पे आज असेस कर रहे हैं कि किस हालत में ये लोग रह रहे हैं और जितना हो सकता है हम अपनी तरफ से इनकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो इसीलिए आज इस गांव में आए हुए हैं और जगह जगह और भी अलग जगह जाकर देख रहे हैं कहाँ क्या क्या हो सकता है। सो ये देखने के बाद फिर डिसाइड करते हैं इनके लिए क्या हेल्प कर सकते हैं। खालसा add India, Patiala office है इसका, और हमारा जो जहाँ से हेड होती है वो है यूके से हेड होती है, इंटरनेशनल एनजीओ है। Om parani mung tamo? Champamura. Omo Samprai Habdok. Oro buphuni, buphuru omo gothona wngkha omo hai. Bo dinni sim, bo dinni. 20 de. 20 tarikh o? O watwi phaima jora o de? Buini se swkang ba aphro 21 tarikh de buini flood wngbai khama. 20 de wngkha ma ang basuk sarwk manliya ko. O watwi rwmani jora o de? Acha, omo bo Bidhan Sabha area sa, bo MLA ba yoni area mo? Oro ni khe Kalyan Rai. Khe kunu da saka sai phai khe da oro phai? Bo to nachi nai phaiya khana. Kunu khobor oroni nukjak hin sai kaisa se tong sigo. Oroni je yorok tongo sorkarni ba kebo chongwi rwjak okra borom gwnang rokno kebono phaiwi da nai phaikha da? Nai phai bele hambo. Tamo salaikha borok? Tamo sachinai borok ba khoti puron to rwnai hin sala ha. Erpore oro je nok kuwakmani pore norok boro thangkha opro o dino horo? Thangma to o horo to oro thangkha. Acha. Erpore khe tao boro tong norok? Ta khe hino suna phil hamno bwkhali haba oro tong ha. Kuno sorkarni kuno kisu maya kho taksa tak jate? Kono to maya kho. Khe rwnai da saka bo kagoj potro da talangkha? Kagoj potro talang baija. Oh. Acha. Emne soronati camp rogo da thangkha na? Sibiro to tong ha. Koi din ma, sal bwswk ma tongkha? 5 din tong phai ha. Tong phaikha? Hwnkhe chomo suna ma sina hi aphro thangwi phai ha ta. Hwnkhe acha, erpore khe tabuk sok phaikha na? Oro phaikhe chichini o. Khorok, o nogo khorok bwswk borok tong? Norok jom pach jona. Ravi Kumar Jamatia. Khapar para. Omo kwbangmani wngkha, horsa salsa chwng nokni twi hagwi twi salaiya. Hwnkhe twi sarma kwrwi kheno narwk manliya. Hwnkhe ai kheno yasku jora twi wngkha kwbak paila. Hwnkhe kono mote manwi khunwi kari narwk man tonglaiya. Thik hai. Naiphai bai na chini MLA rok, obo rok tosi rok tung photo rok bui thangbai. Borok ba tma sanai bo photo bui thang hani rok kisa misa dabi manai hiya. Diba? Tong ha, hodra kemo chwng, school o tong ha chwng kemo. Ta khe chwng ani angkura nukjwng nogo tongo. Aroni o sajak ha, oro school bo wngnai ha, hwnkhe nirok thangbai sidi, nirokni jemoni tak dipor phaio, dipor mai chagwi thanglai sidi, hwnjagwi chwng phaijak jala. Siba phaisa phaiga, bole chini sir obo chini sir ni bidu de, tamo se bumung. SDM rok sa phaijala. Borok phaisa phaijala, ta dipor borok phaila, phone dokhol phaila, hwnkhe no chwngno sagwi, diporo mai chagwi nirok kuphur bai sidi. Hwnkhe chwng sadi khe ma kuphur bai ja. Sudar kha. Tei mungsa rw rw kho sw saliya. Chaga nungna no bo saliya ta. Nirokni mathai no kisa misa dabi rw rohornai. Aske nirok pai kha rw rohorkha ta. Abo hai kheno a salo Omorpur tei Korbukni biyalo klaijak amchaibo berai naikha Khalsa Aid Mothani adongrok. Saltham romwi hasteni dal bidal amchai berai naimani yagulo haste yakarwi thangnai borok. Teliamura, Omorpur tei Korbukni simi Biplobni kokthum chini khorang. Char sal horo Bisramganj rail station ganani dam bai phaiwi twi lomwi deramungo kwlaikha Koraimura amchaini khoroksa nukhungni hamjwkni nokhuk, bini mung Birondinu Debbarma. Abo hai kheno achomsa borokni amchaio twi lommani nukha hwnkhe uphla kaphla chawi kiphilsa khe nokni ongkhorlaikha Binondi Debbarma, Krishna Debbarma, Jugal Debbarma tei Ratna Debbarma. Abo hai kheno achomsa twi torsai phaiwi nokni mwkhwtwng thaikhe ri chum rang puisa rangchak richak tei nogo tongmani tok tak kum wak tei pun obo hai kubuni mal mata rok kochogwi thangkha hinwi sakha. Abo hai kochokmani nukha hinkhe no chirikhogwi kapkha nukhungni hamjwk. Abo hai kheno amchaini teibo kwbangma nok hukno deramungo kwlaikha hinwi koktwmao sawi mankha. দিদি, আপনার বাড়িতে? Rail station লগে একটা বড় লিক আছে। রেল আওয়ার পরে লিকটা হয়ে গেছে। 10-12 কানি হইব, জলটা বিরাট জল হয়ে রয়েছে। এ জলটা 5:30টার সময় কালকে হঠাৎ করে ভাঙ্গে আইছে। কি যে করবো, আমার একদম সময় পাইছি না, না জিনিস রাখবো, না চাল রাখবো, না গরু রাখবো, না শুয়োর রাখবো, না ছাগল রাখবো, কিচ্ছু রাখতে পারছি না আমি। কিচ্ছু না, ঘরে কিচ্ছু নাই এখন, কিচ্ছু, শুধু কাপড় চোপড় অল্প আছে অদূরে। আর আমার স্বর্ণের জিনিস আমি গতকাল দুপুরে বাজারে গেছে, সজল সাহা দোকানে খরচ নিতাম, তার কাছ থেকে 10,000 টাকাও আনছে। একটা শুধু আমরা মহিলার পাঁচ ব্যাগ আছে, পাঁচ ব্যাগের মধ্যে আমার একটা বালা আছে, অঙ্গশ্রী থেকে বানাইছে আমি অনেক বছর আগে, 12 আনা দিয়া। আমার দুইটা শাঁখা আছে পাঁচ ব্যাগে, দুইটা শাঁখা আর এক জোড়া নপুর আছে। এ পাঁচ ব্যাগ আলনার মধ্যে আমি ঝুলাইয়া রাখছে, ইটা এখন পাই না। এখন আমি কি করব, কি খাইবো, কই থাকবো? আমার ঘর সব ভাঙিয়া গেছে, আমার জল আইছে রে, দেখেন, সব কিছু রেলে নষ্ট করে দিছে। রেলে আওয়ানোর পরে আমার এ হাল হয়ে গেছে। দুইবার হইছে, আগেও হইছে, এখনো এমন হাল। কয়েকদিন আগে আমি রেল স্টেশনে যাইয়া ticket master officer লগে কথা কইছে, তারা কয় স্টেশনের পুরা প্ল্যাটফর্মে জল আয়া সেরা বানের মধ্যে আয়া একদম গর্ত বানাই লাইছে। বৃষ্টির সময় আমি তারার কাছে যাইয়া, সেরা রিকোয়েস্ট করছে, তারারে কইছে, তারা কয়, অফিসার কয় আমারে, "আপনি চিন্তা করিস না দিদি, আমরা ঠিক করে দিব। কয়েকদিন রৌদ্র দিলে, দজা দিয়া, মাটি দিয়া, জল শুকাইলে আবার সাইরা দিব আগের মতন।" এরপরে তারা কিচ্ছু করে না। কালকে আমি এদিক দিয়া উপরে উপরে আমি রাস্তাত যাই, সেরা তারার কাছে গেছে, তারা কেউ আয় না। আমি জিজ্ঞাসি তারার, "অফিসার কই, অফিসার কই?" অফিসার কথা দিয়া আমার এত সর্বনাশ করলো কি রে, এত নষ্ট করলো। আপনারা আয়া দেখেন, কেউ আয় না। লাস্টে আমি ডাকাডাকি করন পরে তারা আইছে। আওয়ানোর পরে শুধু বিদ্যুৎ, বিদ্যুৎ অল্প কইরা গেলে যাওয়ার পরে আর কেউ আয় না ওখানে। আমার হালটা দেখো, আমার গরু, ছাগল, শুয়োর কিচ্ছু নাই আমার কাছে, ডেক, বাসন সব কিছু নাই। Patimungno tei kokti salphungo railway stone ni contractor Surajit Debbarmani mungwi thanao FIR khlainai hinwi bo sakha amchaini lukurok. এটা দিয়ে কি চল যাইব? আমার কত কত ক্ষতি হয়েছে, এটাকে তারা পূরণ করে দিতে পারবো? সব কিছুই আমার। এই ড্রেনটা নি রেল দপ্তরে? Bureau Report, Chini Khorang. Twi lomani salsini yagulo bo tabuk phano twi bisingo Kakrabon block ni Khosamara amchaini lukurokni nok huk bwsang jora twi bising twi lama himwi borokni tongkhorno nainani bagwi Khosamara amchaini twi lomjak lukurokni nogo thangwi sogwikha Chini Khorang. Watwi phai kamini joto lukurokni nok twi kasamani salsini yagulo tabuk phano twi bisingo tongkhu Kakrabon block ni Khosamara amchaini kisaswk lukurokni nok huk. Nokni siling jora twi kasaka borokni amchaio. Nokni mungsa manwi phano tikhlai narwknani sep manliya amchaini lukurok. Bwsago tongmani ri chum tei nokni borokrokni document simino logio twi nokni kubun jagao kharwi thangnani nangkha kamini lukurok. Twi lomnani swkang nokni musuk tei kubun mal matarokno kuchuk jagao twlangwi rwmani bai twio kwlwgwi thwinani katikha borok. Abono karwi tei mungsa manwi phano marwkliya kamini joto lukurok. Ganani relief camp o salchi saljak tongmani yagulo borokni nogo twi kasamani chengkha lamuknani. Aboni yagulo nogo kiphilaikha kisaswk lukurok. Phiyaba salchuku salchi romwi nok bisingo twi lomani bagwi harpek bai kuplung tabuk borokni nok. Abo haikheno kaham manwi liya nok bisingo tongmani mungsa manwi khwnwi. Nok bisingo twi lomjak tongmani twi lamuk phano tabukbo nukjakya kho borokni kamini lama. Aboni bagwi bwsang jora twi bising twi lama himwi borokni tongkhorno nainani bagwi Khosamara amchaini twi lomjak lukurokni nogo thangwi soikha Chini Khorang. Nainaidi Chini Khorangni o exclusive mangpili. এটা নিয়ে যাবেন না? এটা তো পইরা যামুগা। পইরা যামু। না, না, না। এটা মানে ক্যামেরা নিয়ে আসি, এটা এমনি হাত খালি হইলেও। Bini logi logi thangwi tongo. এটা রাস্তা তো না? এটা কি পিচের রাস্তা না ইট সোলিং? এখানে কটা বাড়ি আছে এখানে? না, না, এই কাছে, কাছে। চলো। শুধু জল আর জল, ডান দিকে জল। মাঝখানে গর্ত টর্ত নাই তো না? এই সুপারি গাছ তো একদম জলে ডুবে গেছে গা, হ্যাঁ? Naidi, pura full ekdom dube gese ga, joler niche supari gach. Supari gachta kar eta? এদিকে রাস্তার যে বাম দিকে কি ক্ষেত? তো রাস্তা তো উঁচা ছিল না ক্ষেত থেকে? তো রাস্তায় এখন মোটামুটি কোমর অবধি, উমা। বাড়িটা কি আপনার এটা? হ্যাঁ, আমরা বাড়ির ভিতরে। ও, কটা পরিবার আছে ওইদিকে? এই প্রত্যেক পরিবার একদম প্রায় 20-30 পরিবার আছে। অখনো জলের ভিতরে? হ্যাঁ, মানে রাস্তাটা শুকাইছে, মানে অনেকখানে কি ঘরে আছে আটু জল, কেউ আছে মনে করেন কোমর জল, এতটুকু আমরা সবাই শুকিয়ে গেছে। কদিন আছে এমন করে? ওই তো আজকে 10 দিন। দেখে রাত্রে ঢুকছিল জল না দিনে? রাত্রে। আমি ভাঙতে বসছিল, তো কই গিয়া আপনারা উঠছিলেন? ওই দিনেই? রাতে রাতে সবাই গরু ছাগল নিয়ে এই চিল্লা বিল্লা করে দৌড়ে আমরা কোনো মতে গেছে। কি কি নিতে পারছেন বাড়ির থেকে? ওই তো রয়েছে তো, মনে করেন খাতা, বালিশ, বাচ্চার বই টই এটা তো নিছি, আর নইলে ফ্রিজ টিজ, টিভি টিভি সব জলে চলে গেছে। ও, আপনার টিভি ফ্রিজও গেছে গা? হ্যাঁ, আমার টিভি। বাইকটি কেমনে নিতে পারছেন আপনি? বাইকটা আগে এনে রাস্তা তুলে গেছিলাম। দেখছিলেন নি যে, মানে, জীবনে এরকম বন্যা? আমার বছরে আমি এত জল দেখছি না, আমি তো 84-তে জন্ম। হ্যাঁ। 83 একটা বন্যা হয়েছিল, বড় বন্যা, তখন আমি তো 1 বছর। আচ্ছা। আমি দেখছিলাম আর কি, এটা আমি মানে কোনোদিন মনে করছিলেন নি আপনার বাড়ি ডুবে যাইবো গা জলে? হ্যাঁ, এটা ডুবে না, আমরা আশা আছে কি, হলে আমরা তো নিচে আছি কি, হলে নদীর জল বাড়লো, আমরা ওইখানে একটা ওই কলা গাছের থুর দিয়া ইয়ে বানানো দেখলাম, কি করতেন এটা দিয়া? হয়তো এটা দিয়ে মনে করেন মানুষ টানুষ যা আইয়ে খের টের ইটা ইটা নেয়, গরুর খানা টানা নেয়, বাড়ি ঘর। কে বানাইছে এটা? ওই তো আমরা সবাই মিলে মিলে বানাই, আর ভিতরে প্রচুর আছে। আরো প্রচুর আছে। তো আপনার বাড়ির কাঠ দিয়ে বানানো নৌকা নাই? আমরা তো মনে করেন নৌকা বানাতে 20-25 হাজার টাকা খরচ দিব। মানে এক সরকার তো দেয়। মনে করেন তিন চারটে নৌকা দিছে, মানুষের আওয়া যাওয়া করছে, বাড়ি ঘর পাহারা টাহারা দিছে, চুরি টুরি না করে, এই টেই এটাকে দিছে আর কি। কি এলাকা এটা? এলাকাটার নাম কি? এটা কুসামারা। কুসামারা, কুসামারা পঞ্চায়েত না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ব্লক? ব্লক কাটাবো। এটা কি রাস্তাই তো না এটা? হ্যাঁ, এটা আমরা গ্রামের রাস্তা। তো এখনো রাস্তা জলের ভিতরে আছে? হ্যাঁ, এটা দেখি, এটা ক্যানেল আছে, এই ক্যানেল অব্দি পুরো রাস্তা জল আছে। এটা ক্যানেল আছে। সরকারি ক্যানেল, মহেন্দ্র আছে এটা। এই এখান থেকে এই জায়গা এতটুকু জল। মহিলারা দায়িত্ব লইলে ভিতরে যাওয়া লাগে। আমরা না আচ্ছা যাক, ভিতরে যেতে কোনো অসুবিধা নেই। মহিলারা তো অসুবিধা, কিন্তু ভিতরে যেতে গেলে আবার লোক আছে আবার। এখানে একটা লোক আছে, এটা কাম করে রাখতে হবে। Thalik buphang bai rung swnamjak tong phano, khoroknwi phano kasai manya aro. Haikhe ri chumui soino thanglai sukhlai tongo kamini lukurok. Bahai khe thalik buphangni rung bai thanglai sukhlainai borok. Chini khorangni nokphangno rung sakao kasarwi phunukha borok. Twi hamya twi khe thanglaisu khlaimani bai borokni yakung gwnangwi thaika bothrai. Abo hai kheno borokni yakungo skin infection wngnani chengkha hwnwi sakha kamini lukurok. এলাকাটার নাম কি কাকা আপনার? এটা এলাকাটার নাম কুসামারা। কুসামারা। কোন ব্লকের আন্ডারে? এটা কাকরাবন। কয়দিন হইছে জলের নিচে যে বাড়িঘর? 11 দিন, 11 দিন। পুরা বাড়ি জলে ডুবে গেছে গা। ওই দেন, ওই বিল্ডিংটার সামনে দেখা যায় ভিজা, ওই দেখা যায় ভিজা, এটা। তো কতদিন এরকম জল আছিল, জলের ভিতরে বাড়ি? 10 দিন। 10 দিন নেই? 10 দিন। 10 দিন, হ্যাঁ, এমনি 5 দিন আছে জলে একটু সমান সমান উঠতে, এরপর আস্তে আস্তে কমে গেছে। জল কমতে আছে। এই দেখেন না, যতটুকু পর্যন্ত জল লাগছে, গাছ দেখেন না, সব পুরা ইয়ে হয়ে গেছে। এদিকে কি ক্ষেত না এটা কি? এটা একটা লিক। লিক আর ক্ষেত। হ্যাঁ, লিক আর ক্ষেত। এদিকে তো সুপারি গাছও দেখলাম জলের নিচে। এদিকে তো বাড়ি কটা আছে এদিকে জলের নিচে? এটা রাস্তাটা দেখেন না, সুপারি গাছ রাস্তার সাইডে। একটু সামনে দেখবেন, জলাটা আছে। কটা পরিবার এখানে? এখানে এই তো অনেক পরিবার, এটা তো বস্তি। সব জলে ডুবছে? হ্যাঁ, সব করে এখানে। ওটা কি রাত্রে আসছিল, এই জল যে না, জলটা ছিল? সকালে 8টা থেকে এদিকে একটা ভাঙতি করছে, নদী থেকে। এই ভাঙতি করণে আমরা তখন গরু, ছাগল, হাঁস, মোরগ, ওই দুপুর বেলায় মানুষ এখান থেকে বাইরে যাওয়া লাগছে, নাইলে জলের তলে পড়ে গেল হইলে, রাত্রে বেলা হইলে। তো বাড়ির থেকে কোনো কিছু নিতে পারছেন না? কিচ্ছু নিতে পারছে না। ওই দেখেন যে বাড়ি গিয়ে দেখেন, লেপ, তোষক, খাতা, বালিশ সব ওকে খাট, সোফা, কিচ্ছু নেই, ওকে সব জলের মধ্যে ভাইছে। এমন কোনো সুযোগ পাইছে না বাড়ির থেকে নিয়ে যাওয়ার মতন? না, না, এদিন সারাদিন বৃষ্টি, যে বাড়ি থেকে বাইরে লইয়া যাইব কিছু, ও ভিজে যাইব। খালি নেওয়ার মধ্যে আর কিছু হাঁস মোরগ নিছে, গরু নিছে। অখন বাড়ির থেকে বাইরেলেই তো জলে নামতে লাগে। তো জলে থাকতে থাকতে আপনারা তো পার চামড়া নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। ওই দেখেন, গোড়া কি দেখছেন নি? ওই দেখেন নি, কত গোড়া? এই জলের গোড়া সব। সব জলের গোড়া এটি। সরকার থেকে কি কি পাইছেন? সরকার থেকে তারা ওই, আমরা তো এদিকে শিবিরে গেছি গিয়া কাকরাবন। ওইখানে তারা আমরা খাওয়াইছি। এটা কে বানাইছে? এটা কলা গাছের নৌকা? এটা আমরা কি কন এটারে? এটা কলার ভেওরা। কলা গাছ কাটিয়া ওই বসি মাইরা আর ওই ভেওরা বানাইছে। অখনো কি এটা কাজে লাগে? হ্যাঁ, এটা তো ওই জায়গাটা যায়, ওই আয়েন, আয়েন তো। কয়জন উঠলো এখানে? নষ্ট হয়ে গেছে, অনেক দিন ধরে রয়েছে তো। আচ্ছা, 10-12 দিন হয়েছে। এটা দিয়ে আমরা যাতায়াত করছি। Yak siyagra nasikhe tabukbo twi bai twi simino nuhur kuphur sasa. Achai phaimani waisa phano obo hai twi loma nukya kho hwnwi kirijakmani bai lai thangmani salchuku salchi jorani kokno sawi khwna rwkha kamini lukurok. Kusamarani simi kiphilwi phaiwi Chief Editor Ranjit Debbarmani exclusive report chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Komolpurni Bagaichori amchaio manjakha khorokdok Bangladeshi. Paithago borokno Komolpur thanani thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Koktisalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Komolpur thanani police. Haino hai koktisal sarigo lahar patimungo kwlai thwikha khoroksa sikla, mung Subroto Debnath, patimung Bisramganj Old Petrol Pump ganani Ramkrishna Ashram bwskango. Tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskangono samung sitra khlainairokni yago bokhorok phatarwi bujakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni bayabrok. Patimung chasal horo Rajakhor Agulini Kumari Tila amchaio. Tripura hasteno natural calamity affected area saklaijakmani yagulo paithago hasteo phai sokphaikha Khalsa Aid mungwi hayung beremni kaisa India Charitable Trust NGO. Koktisalo Teliamurani Hodrai, Tuido, Ompi, Omorpur tei Korbuk amchai berai naikha Khalsa Aid mothani adongrok. Chasal horo Bisramganj rail station ganani dam bai phaiwi twi lomwi deramungo kwlaikha Koraimura amchaini khoroksa nukhungni hamjwkni nokhuk, bini mung Birondino Debbarma. Twi lomani salsini yagulo bo tabuk phano twi bisingo Kakrabon block ni Khosamara amchaini lukurokni nok huk bwsang jora twi bising twi lama himwi borokni tongkhorno nainani bagwi Khosamara amchaini twi lomjak lukurokni nogo thangwi sogwikha Chini Khorang. Tabuk koktwma sukrubwi. Twi lomwi biyalo kwlaijak hasteni hukbar khlainai lukurok jwngjalo kwlaiwi sak sak thwimani koktwma khoroksa hukbar khlainai, bini mung Surjo Kanto Das, patimung Chelengang amchaio. Twi lomani bagwi jwngjalo kwlaijak hasteni hukbar khlainairok abo haikheno relief camp ni nogo kiphilmani yagulo nugwi mankha twi lomani bagwi deramungo kwlaijak hukbar khlainairokni kwbangma thai. Abono nugwino tei lama mungsa nuhurjakya wngwi cha sal horo sak sakno kothok sorwi thwikha hukbar khlainai Surjo Kanto Das mungwi khoroksa borok. Patimungno twi nokni borokrok koksilsamung rwkha, mangkwtwi tikhlaina bagwi mungsa chubachu rwjakliya police tei fire service ni bwkhaktwi hinwi. Aboni bagwi nokni borokrok borokni jwngjalni kokno sawi khna rwkha koktwma thumnairokni bwskango. দেখলাম রাত্রে ঘুম রে বাবা রে, উঠটুনে চটটা লাগছে, কইতারি না। 1টার সময় আমি আত কাজা করে দেখি হাত ফালে নাই, এই ফাগল ফাগল বাইরে তাম লইছে, আবার দেখি টর্চ নাই। তো এই টর্চ সাজো লাগাই রাখছে, টর্চটা লইয়া বাইরেছি, বাইরে টর্চ টিপ দেখি দেখি এই অবস্থা। দৌড় দামাক গো করে গড়ায় আমার ফুলার, "বাবা, বাবা, তোর বাবু তো মনে নাই, তাড়াতাড়ি উঠ।" উঠটা ফুলা যাইতো লইছে, আমি দিছি না ভিতরে যাইতো, "বাবা, দৌড়ো না, দৌড়ো না।" এরপরে আয় আমার দেওরে ডাক দিছি, "তোমরা ঘরো আছো নিও, তোমরা কেডা আছো, বাইরো।" এরা ফাঁকা চালে ঘুমাইছে, কইতারে না। এরপরে দিয়া কুদুর পরে আবার ওই বাইর থেকে ফোন করছে, ওই বাইর ফোন করছে, মায়াখানিরা ফোন করছে, তারা ফোন হয় আবার ওই বাইর ফোন করছে, তারা ফোন করছে, তারা বাইরে গিয়া দেখে আমরা মা ফুতে কান্নাকাটি করতেছি। এর দূরে বাবা আর কোনো কিছু না, আর তাহলে টেনশন। কো আমারে এই দেনা ফেনার লাগিয়া মানুষে ভাইতে মারবো, ফিরবো, ধরবো। আমারে মাইনষে, এই মাইনষে নিয়ে জেলো দিব, আমারে জেলো দিব। এই তো ওই শুধু এই টেনশনে বাবা, আর কোনো কিছু। আমরা ওই তারারে জানাইলাম না। বাবা, আমি মানুষের কাছে হাত জোর করতেছি, ভিক্ষা করতেছি। ওখানে আমরা টাকা টুকা উঠাই মাত্র 6000 টাকা হইছে, আমরা গাড়ি দেমু যে 11,000 টাকার ভিতরে 6000 টাকা হইছে, তো বাকি 6000 টাকা আমরা কেডা দিব? কেডা দিব? তো গরিবরারে যদি প্রশাসনরা সাহায্য না করে, তাহলে আমরা সাহায্য করতে লমু। এর লাগি আমরা আপনারারে জানাইছি। থানার তারা কি কইছে? তারা কইছে তোমরা, আমরা নতুন বাজার থানার জানানে কইছে যে আমরা ওখানে বলে ভাগ হয়ে আছে, আমরা বলে সেলাগাঙের, তো সেলাগাঙের স্টাফ তারাই আইছে, আইয়া তারা তো দেখছে, দেখছে, কইতেছে নামানোর ব্যবস্থা করেন। তো নামানোর ব্যবস্থা নতুন বাজার তো কই দিছে, তারাই নামাইবো, তারাই নিব। কিন্তু তারা কইতেছে কোন না, এই জায়গার মধ্যে আমিও কইতেছি যে বলে তৈরি আপনারা যদি না ওই নামান, তাহলে আপনার, আমরা তো গাড়ি নাই, আমরাও মালিকের গাড়ি লইয়া লইয়া আইছি। গাড়ি নতুন বাজার, জোরজুড়া এলাকা বাদ নাই, মানুষের গাড়ি টাকা দিয়ে অবধি কইছি, কিন্তু আমরা গাড়ি অবধি পাইতাছি না। তারপরে আমি পুলিশ তারারে কইছি যে বলে আপনারা জিপ গাড়িটা আমরারে দেন, লাশটা নেওয়ানোর লেগে। তারা জিপ গাড়িটা অবধি আমরারে দিছে না। তাহলে গরিবরা কিতা মরতো? এখন আপনারা কই থেকে গাড়ির ব্যবস্থা করছেন? আমরা ওখানে টাকা দিয়ে ব্যবস্থা করছি, ও টাকা দিয়ে ব্যবস্থা করছি আমরা। তারা গাড়ির ভাড়া 1000 টাকা, আর লোকে নামাইয়া নিছে যে 10,000 টাকা। তাহলে আমরা টোটাল কত হইছে? 11,000 টাকা নি, 11,000 টাকার ভিতরে 6000 টাকা আমি আমরা পাড়া প্রতিবেশী থেকে তুলিয়া দিছি, আর 5000 টাকা আমি ওখানে করতে দেবো। এরপরে ঠাকুরের খরচ আছে, হসপিটালে তারার খরচ আছে, এই টাকাটা আমি করতে দেবো। আপনারা ঘর বাড়িটা একটু দেখতে চান, আমরা ঘরে চাল ডাল রান্ধনের কিচ্ছু নাই। পঞ্চায়েতরে জানাইছেন? সবাইরে জানাইছি, পাড়ার এলাকা পঞ্চায়েত সবাইরে জানাইছি। পঞ্চায়েত তারা কি কইছে? তারা আমরা একটা কখনো অবধি সাহায্য করছে না, আইছে দেখছে, মানে এমনি এমনি পুলিশ টুলিশ তারা সাহায্য করে দিছে এমনি, কিন্তু আমরা কখনো একটা, আমরা টাকা দিয়েও সাহায্য করতে কইছি, কিন্তু আমরা 1 টাকাও দিছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai koktisalo khungnwi motor riska naharlai thutai laimao sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Rajakhor Agulini Durgabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai dukhu manjaknai a borokno twlangwi thangkha sakam nogo. Patimungno twi amchaini lukurok sakha a riska chaloknai chuwak kephek se wngna hwnwi. Abo hai kheno patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha sakam nogo. ঘটনাটা হয়তো বা তাইনে রিক্সাতে আইতে আছিল। হ্যাঁ। তো এদিকে একটা রিক্সা আছিল, মানে খুব প্রচণ্ড স্পিডে আছিল। হ্যাঁ। আর সেটা তাইনে রিক্সার মতো বাড়ি দিছে। ওই রিক্সা বাড়ি দেওয়ানে তাইনে রিক্সা তো উল্টায় পড়ে একদম দুই রিক্সার মাঝখানে আছে। চাইনা ওটা তুলে না, হে চাইলেও তুলে না, এমন একটা কন্ডিশন। আর চাইনা তো করে লাভই নাই, মানে মুখের এত স্মেল, আমরা সামনে যায় কথা বলতে পারতেন না। আর বিশেষ করে তারা এই মোটরটি দেওয়ার পরে রিক্সার মধ্যে এরকম পরিস্থিতি হয়েছে, তারা এরকম ভাবে চালায়, রিক্সার এই ব্রেক দিয়ে তারা এই মোটর কামানো নাই, এমন নেশা করে রয়েছে, একদম বাজে কন্ডিশন তাদের। এরকম করে তারা মানুষের যদি আহত করবে, আর মানুষের জীবন নিয়ে খেলামেলা করবে, এতটুকুই তারা নিয়ম। ওই রিক্সার ড্রাইভার কি মদ, মানে মদ খেয়ে রয়েছে নাকি? প্রচন্ড ড্রিঙ্ক করেছে, তাহলে সামনে যাই কথা বলতে না, এত নেশা করে রয়েছে। আচ্ছা। প্রচন্ড নেশা। আচ্ছা, এই জায়গাটার নাম কি? এই তো দুর্গাবাড়ি রোড। দুর্গাবাড়ি। আচ্ছা। Rajakhor Agaldini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kokti salo Santirbazar Gardang amchaini nok ganani hatai kuwagwi phai phobjagwi khoroksni Tiprasa thwinairokni nogo thangwi sogwikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, MP Kriti Devi Debbarma tei Tipra Mothani kubun adongrok. Watwi phai twi lomani bai laithangnai 21st August salmarini horo nok ganani hatai kuwagwi phaimani bai ha phobjagwi thwimani nukhung khungnwini khoroksni borok. Ha phobjagwi thwinairokni mung bisini 15 umorni Umacharan Tripura, bisini 13 umorni Mondra Tripura, bisini 11 umorni Prosenjit Tripura, bisi 6 umorni sikla Ajoy Tripura, bisi 18 umorni sikla Rakesh Tripura, bisini 11 umorni Jyotika Tripura tei bisi 3 umorni chwrai Khumtwisa Tripura. Patimungni salchini yagulo kokti salo Santirbazar Gardang amchaini nok ganani hatai kuwagwi phai phobjagwi khoroksni Tiprasa thwinairokni nogo thangwi sogwikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, MP Kriti Devi Debbarma tei Tipra Mothani kubun adongrok. Abo haikheno borokni nokni borokrokno tangsalo nuyungmao phaimani bagwi sai kabukha borokno Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Tangsalo sak baithang Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani bwkhaktwi borokni yago yapharwi rwjakha 50,000 ni cheque. अभी ये लोग कल आ रहे हैं, मैं इनको भी 50,000 दे रहा हूँ, जहाँ में किनका परिवार का लोग मरा है। और जहाँ भी हमारे लोग, कोई भी हो, बंगाली हो, ट्राइबल हो, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, बाढ़ के टाइम, बारिश के लिए, लैंडस्लाइड में जो भी जिनको इतना कष्ट हो रहा है, जिनका घर टूट गया है, इनका अनाज खराब हो गया है, इस समय हम सबको एक होकर एक संग काम करना चाहिए। इसी के लिए मैं हर गांव में जा रहा हूँ। कल मैं अगरतला में इंद्रनगर गया था, वहाँ में बंगाली फैमिली का देहांत हुआ, यहाँ में तिपरासा का हुआ है, कहीं और में कोई मुसलमान का घर टूट गया है। लेकिन इस समय हमको राजनीति नहीं करना चाहिए, इस समय हमको दिल से अपने लोगों को हेल्प करना चाहिए। मैं भी हिंदुस्तान का नागरिक हूँ, ये भी हिंदुस्तान के नागरिक हैं, इनके अंदर भी वही खून है जो मेरे अंदर है। इस समय हमें कर्तव्य का पालन करना चाहिए, ना कि शॉर्ट टर्म राजनीति करना चाहिए। इसी के लिए मैं यहाँ भी आया हूँ। अब इसके बाद मैं और दो तीन जगह जाऊँगा और यहाँ में जिन लोगों का फैमिली का डेथ हुआ है, वो लोग कल राजबाड़ी हमारे वॉरियर्स, तिपरा मोथा के वॉरियर्स उनको लेके आ रहे हैं। मैं वहाँ भी उनको 50,000 करके उनको दूंगा सपोर्ट। सरकार को कोई मैसेज देंगे आप? मैं सरकार में नहीं हूँ, सरकार में हमारे मिनिस्टर्स हैं, उनको ही देने दीजिए। लेकिन मैं चीफ मिनिस्टर से बात करते रहता हूँ रेगुलरली, और मैं जानता हूँ कि जिनका भी देहांत हुआ है, उनको 4 लाख रुपए दिया जा रहा है, जिनका घर पूरा डिस्ट्रॉय हुआ, उनको 1,20,000 दिया जा रहा है। एडीसी के थ्रू भी हम पैसा दे रहे हैं, हम अपने तिपरा मोथा के थ्रू भी काम कर रहे हैं। इस समय मुझे लगता है कि हम सबको काम करना चाहिए, क्योंकि फ्लड ने नहीं देखा कि कौन कांग्रेस का है, कौन बीजेपी का है, कौन तिपरा मोथा का है, कौन सीपीएम का है। जब लैंडस्लाइड होता है, जब कोरोना आया था, सबको इफेक्ट हुआ, आज भी हम सबको इफेक्ट हुआ है। इस समय हमें ह्यूमैनिटी को सामने रखना चाहिए और अपने पर्सनल डिफरेंसेस को पीछे रखना चाहिए। Abo hai kheno a salo Santirbazar Gardang amchaini biyalo klaijak lukurok bai malai kok saka Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, MP Kriti Devi Debbarma tei Tipra Mothani kubun adongrok. Santirbazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা।